Saat keadaan sekelilingku ada di luar kemampuanku, ku berdiam diri mencarimu, doa mengubah segala sesuatu. Saat kenyataan di depanku mengecewakan perasaanku, ku menutup mata memandangmu, sebab doa mengubah segala sesuatu. Doa orang benar bila didoakan dengan yakin besar kuasanya, dan tiap doa yang lahir dari iman berkuasa menyelamatkan, seperti mata air di tanganmu mengalir kemanapun kau mau. Tiada yang mustahil di matamu, doa mengubah segala sesuatu.
Shalom. Huriani tuhata masuk mahita tu perminggota di bagasan manogoton. Selamat hari Minggu madihamu amanami inanami dohot sude ruas napungu di parmingguanon. Selamat hari Minggu nang dihamu amanami dohot inanami sude pangula ni huria. Meragam do natadalani di bagasan manipat samingguan. Jalan waeng holan ala asini rohani debatado napasaorhon hita. Didok marhite hatana. Ditatap debatado ngulu ni halak na porsea. Ido pos ni rohata. Debata nama masu-masu dohot mangaramoti hita akan na porsea tu ibana. Atong taparade marohata memuji debata. Maret de mahita dame nimu ale Yesus. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Say ingot ma ale jahuba, akadenggan ni basam, dohot asi ni roham, aisyan narubi do akai, asa unang marsurak-surak akamusukku midaahu. Ale debataku, marhaposatu hodoau, sayunang paila au. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung. Namadok mauliate dohami tuho, sian nasa rohanami. Ala dilehon ho anakmu nasasadai, tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana, alai asa hangoluan nasaleleng nileleng na dinasida. Tata mahami, ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon, dohot hati gorad dihami. Sese sama dosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pinelehon nai humokop hami. Say paeleng mapinggolmu tutangyang nami, jala asi maroham dihami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima natar sura di patik palimahon, ro di patik pasapuluhon, songonon ma didok. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmo, asa mertua ho, jala leling mangolu, di tano nanilehon ni Jahuba de batam deho. Patik paonopon, unang ho mamuno. Patik papituhon, unang ho mangalakok. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maraloho donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ima sahana, atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergugu nasohatu dosan, para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa nadangolon, ro tujuloni habangsa habadiaon mi, manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Masay jut-jut huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabaynan nami naroay. Dang huhaholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dusud diri nami hubain hami. Dibaheni, tamado rimasanmu, jala uhumonmu hami tuhamatean, saliling nililing nai. Alay na mapurus do hami nuaing tuasi ni roham nagodangi, mangido siyan nasa rohanami,
hasesaan ni dosa nami saluhutna, sayuru pimahami paubahon rohanami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si panguluhami, dohot Allah ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Tabegema hata baga-baga, taringo tuha sesaan ni dosata. Satokit dohu tadikon ho, alai papungu-pungoku maho, marhite aka asini roha godang. Tagad diparpiar ni muruku, hutabunihon buhiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na, asiaku ho. Ninna jahuba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion tersurat di pesalmen bidu 22 ayat 20 sahat tu ayat 30 sada tajahama marsika soreng. Sai jami tahonokku ma guarmu tuaka haha anggiku jala pujioku maho di tonga-tongani huria namar luhuti. Puji ma Jahoba, hamu aleaka nama kaibiari ibana, sude pinopar ni si Jakob pasangapon ibana, jala sude pinopar ni Israel makhormat ibana. Aidang lea rohana manang marbias-bias, mida pardangolan ni nadangol. Jala dang ditabunihon bohina maradopon ibana, jala ditangihodo anggu-anggu tu ibana. Asahodo haroroan ni puji-pujiaku di tonga-tonga ni huria nariai, gararokku ma aka baga-bagaku di jolo ni aka nama kabiari ibana. Sai mangat dosogot akan nadangoli jala butongan, ikon mamuji-muji jauh bado akan na uso-uso di ibana, sai humissa dorohamuna saleleng-lelengna. Ingoton ni isi niliat portibion mai, gabe mulak manasida tu Jahoba, jala marsomba tu jolong do sugot sude aka marga ni parbegu. Ai Jahoba do napuna harajaon, jala panggonggom diaka parbegu. Mangan jala marsomba do sogot sude aka nagok na hum di tanoon, marsinggang tu jolong do sogot sude aka namarsikoro di namate gosing. Saya dongdo pinopar ni manusia na mangoloi ibana.
Aka nama naringoti Tuhani tu pinoparna sogot. Ima sahakna. Martua ma aka natumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Tahatiddakon maha porseao tai, songon hina tiddakon ni dongata saha porseaon, disadok portibion, rakma hita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pergugu na sohatu dosan, na tumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, Imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siantod di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargugu na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai namadok, mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Shalom. Huriani Tuhata, tabigima titing namasa di Huriata di Bagasan Saminggon, Minggu tanggal 20 Februari 2021. Sudi parhalado HKBP Lubuk Baja, pasahaton mauliate tuhamuna aka amanami, inanami,
dohot haha anggi pinaribot naro marminggu di bagasan sadarion. Lumobi tuhamu dongan saha porsiaon na odope parjulu sahali ro marminggu tuhuriaon. Goarni mingguta minggu reminiscere. Sai ingot ma akadinggan ni basam. Topik minggu. Ditatap debatado ngulu ni halak na porsea. Jadwal sektor maminggu tu tanggal 7 Maret 2020 sada. Pukul 7 WIB Nagoya Muara Takus Batam Kota Kapung Nanas Kapling Taman Baloi. Pukul sia Baloi Center Sei Panas Baloi Kolam Sektor Sada Baloi Ditpam. Pukul 11 Bengkong Indah Batam Center Baloi Kolam Sektor 2 Parserahan Manang Muka Kuning. Pukul 10.05 Tiban Blok Onom Baloi Kolam Sektor Tolu Bengkong sekitarna. Pukul 10 walu ibadah kontemporer. Perubahan waktu belajar Sidi. Mulai bulan Maret 2021, pelajar Sidi mulai marsiajar pukul 10.06 WIB sahatu 10.30 WIB. Marhite tiktingon ma di sosohon tusude parguru malua, duk sidung marguru asa madohoti minggu kontemporer jam 10 WIB. Pinangido tuhita akan atoras, molo adong yana kota nasoboi dohot marguru, asa tapabua tu pangajari ima tu amang pendeta Joshua Togatorop, amang guru M Aritonang, inang diakones R Borusu Hombing, dohot inang Bibel Pro L Borusinaga. Renovasi menara gereja. Hobar tu haputusan ni parhalado parar tahun naung dititikon ni huriata di manang piga hari minggu. Tender renovasi menara ditutup mingguan. Jala tender naung masuk dibuka di hari Jumat tanggal 5 Maret 2020 sada di gedung Sermon HKBP Batam Lubuk Baja pukul 10 WIB. Na dihadiri sude parhalado parar tahun ni uluhon ni uluan ni huria. Ibadah sekolah minggu. Hobar tu titing ni huria di minggu nasalpu mulai bulan Maret. Mulaan ni huria tama pakobasion tu sekolah minggu Ganup Pos. Ima Baloi Kolam Bengkong Muara Takus Kapung Nanas Punggur Dohot Blok 2. Alai khusus pos Lubuk Baja toktong ma madohoti ibadah online. Dohot sekolah minggu Horong Sada Dohot 2. Khusus ASM na adong di Blok 2 madohoti ibadah offline di Jabuni Amata calon situa J Tampu Bolon. Tiki sekolah minggu setiap minggu dimulai jam 7.30 WIB. Alai pos Baloi Kolam Dohot Bengkong dibagi 2 sesi, ima pukul 7.30 sahatu pukul 8.30 WIB, dohot jam sia sahatu jam 10 WIB. Di sudi parminggoni ikon mematuhi protokol kesehatan, antara lain memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Dan dilarang saling pinjam meminjam pena Alkitab dohot na asing. PA kategorial ina gabungan. Pembukaan PA tu kategorial ina atau perempuan dipatupa PA gabungan. Ima hari Kamis tanggal 4 Maret 2020 sada pukul 10 WIB di gedung sekolah minggu lantai 1 di gedung serbaguna lantai sada. Ya diuluhoni amang pendeta resort pendeta Belman Hutahayan MD. Pinangi doma asa sudi punguan ina na adong di huriata madohot nadong di huriat tahun ima punguan ina Lubuk Baja, ina Deborah, ina PHD. PA tu minggu na mangihut di patupa hobar tu aka partikian naung di tetuhan Ganup punguan.
PA Ina Deborah hari Rabu, Ina PHD hari Kamis, Ina Lubuk Baja hari Jumat. Jala PA Ina Seksi Perempuan HKBP Lubuk Baja sekali 2 bulan. Sudi PAI Maringanan di Gedung Serbaguna lantai Sada mulai pukul 10.04 WIB. Jala Toktong mematuhi protokol kesehatan. PA Remaja virtual. PA Remaja akan dilaksanakan pada hari Sabtu 6 Maret 2021 dimulai pukul 19 WIB yang dipimpin oleh Amang Pendeta Joshua Togatorop STH dengan metode Zoom. Diharap semua remaja dapat mengikuti PA tersebut dengan bergabung di link yang di-share oleh pendamping remaja. Kiranya juga kita orang tua mengingatkan anak remaja kita. PA Naposo Gabungan. PA Naposo akan diadakan PA gabungan 1 kali 1 bulan bertempat di gereja. Kiranya semua pos Naposo dapat mengikuti kebaktian tersebut. Waktunya akan diwartakan di minggu kemudian. Tukar mimbar distrik. Minggu naro tanggal 7 Maret 2020 sada, distrik 20 Kepri di Patupado tukar mimbar sa distrik. Laos papungu pilihan amplop tujolo dohita, nama kobasi parmingguan marhite jamita di 5 hali parmingguan sian distrik, jala akan apul timer, sian huriata, marhobas tu resort luarni resorta. Sumbangan, nah pasahaton sumbangan berupa bunga altar di hari Minggu sadarion, ima sian keluarga uba ingan sigalingging boru sianipar wek Batam Center maulia tema dinasida. Napaduahon napasahaton sumbangan berupa bunga altar di Minggu tanggal 7 Maret 2020 sada ima keluarga Hasilitonga boru Lumban Tobing wik Baloi Kolam sektor Tolu maulia tema dinasida. Mohon doa kesembuhan Alfredo Stefanus, Nyonya Situa Ade Lubis, Nyonya Situa Lumban Gaul, Nyonya Situmeang Boru Samosir, dan P. Lumban Gaul. Tabuan ma ditangyangta asatumibu malum parsahiton nasida. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan dan mulai tanggal 20 Februari 1 Maret bisa kita baca di Warta Jemaat. Warta Keuangan. Saldo akhir tanggal 27 Februari 20 sada 640 sada juta 510 sada ribu 426 rupiah. Songonima titing diuriata sai di pasu-pasu tuhata mauliate. Marede mahita sian nomor 770 ayat sada dohot udukna jalata pasahat ma pelean sada A dohot sada B. Tungas
Partangiang mahita, mauliate puji-pujian disobahor rohanami tuho ali Tuhan, ala nidingkan ni basam, mengalehon hami hahipason nang tiki na dingganon, marpungu di tonga-tonga di corom, laho memuji pasangap guarmu nabadiai. Alani ale Tuhan di tonga-tonga nami maho, lumubi dinalahu tumangihon hatam nabadiai, parbadiai roha dohot pikiran nami. Lumubi naposoon, partodi Tuhan, lahobui makatahon hatam nabadiai, gabi ujahan ni haporosiaw nami saluhuna. Tangihom matangiang nami di bagasan gore anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, mauliate madiho. Amin. Hamu kadonga saha porsiaon di bagasan gore Tuhata Yesus Kristus, amanami inanami hahanggi pinaribot na madohoti permingguan di tikyon marhite live streaming hamisian HKBP lugu baja pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhuna. Hatani dibata jamita di mingguta sadarion ima natar surat di buku Rom di bidu opat mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 25 takasma tapai hutihut hujahama dihita aidada marhite siapa tiki ro baga-baga tu siabarham nang tu poparanna nama dok ibana manian portibion marhite sian hati goran nasian haporsiaonido ai aut akasirado tipatiki gabe panean dang marguna haporsiaoni jadi pesan ma baga-bagai adi horhon patiki dorimas ala yang go so ada patik la so adong do pangalausion di bahini sian haporsiaonido baga-bagai asa sian asinirohado ay naing hot baga-bagay disadok poparanay dada holan didongan sapatik ni siabarham do didongan na saha prosyaon ay amani hita saluhu do ibana obartu natar surati upabakit doho gabe amani torop bangso diadupan ni debata amai na hina porsiana si Pangulo akan amate jala si Joe na swadok hian gabe adong maralohon nasa pakirimod do haporsiaon na makirimi asa gabe ama ditorok bangso ibana hobartu hatai songonima sugut poparam dang naolo gali haporosiaw na ipaidaida pamatang na nahira so marngulube ay nunga 100 taon ne umurna nang paidaida si Sara naong saep ladangi dang olo ganggu rohana manadikon haporosiaw di baga-baga ni debata nalam tu tuguna dotahe haporosiaw na jala di pasangapido debata ay positu rohana tu dogogon debata patupahon na pinarbaga-baganay alanido ubahen na dirajumi gabe hati koranna dada alani ibana sabing ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana hitape ditata dodisi ay sirajumodo nang tuhita haporsiaw di ibana na pahehehon Jesus Tuhani siyan namate
adi pasahat do ibana ala ni pangalau siotai jala di pangulu sian hati gorana ima sahatna hamua kadonga saha porsiaun di bagasan goare Tuhata Yesus Kristus adong suku-sukun nama dok apakah ada orang di dunia ini yang benar? Alusna marhiti-hiti Roma 10 ayat 23-24 tidak ada. Karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Alai ala asini rohani debata marhiti-hiti haporsiauni alani gabi dipitori hita dibenarkan oleh iman. Alani do hamua kadonga saha porsiaun di bagasan gore Tuhata Yesus Kristus naing takas marhiti-hiti turpuhon taringo tupangatusion patik dohot haporsiaun. Alas ada pertentangan doi di tengah-tengah ni halak Yahudi narosian hajahudion nasai madok maka tidakon mangulah hopatiki do haluaon dihitam. Alanido hamua kadonga saha porsiaon apostol Paulus naing patakason patorakon memperjelas bahwa tidak ada satu orang pun yang bisa mampu melakukan hukum Taurat karena semuanya sudah berdosa. Tidak ada yang sempurna. Alai boy tajalo haluauni holam marhiti-hiti haporsiaun di Tuhata Tuhan Yesus. Alanido bandok Tuhata Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 17 unak pola diripu halak diripu rohamuna. Ahu rotu portibion lau mangarupak kopatiki. Manang hataniaka panunrangipe dang naroau mangarupakon napajong jokkodo. Haroro ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus napasadaho pangatusion lau manugunugu haporseota asa marhiti mahita boy mampu lau mangulahon hatani debata. Di pasada may di haroro ni Tuhata Tuhan Yesus ima taringo tu holong ni roha. Maka holongi debata sian nasa roha, sian nasa pikiran, sian nasa gogodo, sian nasa ate-ate, maka holongi dengan jolma dosto diri niba. Alani halak na porsea tu Yesus Kristus do naboy mampu mangulahon patik ni debata. Ima marhiti-hiti holong ni roha. Atong hamua kadongan saha porsiaon nunga takasbe marhiti-hiti turpuhon nama dok alani haporsiao do jalota haluaon nasi Tuhata Yesus Kristus. Di patorang apostol Paulus may hamua kadonga tutonga-tonga ni halak Yahudi bahwa kehadiran Tuhan membawa kasih itulah yang memampukan orang percaya melakukan kebaikan-kebaikan dan perintah firman Tuhan yang kalani pati duraong karena semua orang berdosa. Alanido hamua kadongan dibuat apostol Paulus malau patorakoni taringo tu kisah ngolu ni si Abraham naung diguari ibana opurina porsea laho patakason memperjelas pengertian dan pemahaman siabar HP di pasahat di bata pasu-pasu tu ibana bukan karena melakukan hukum Taurat tetapi oleh karena iman percaya kepada Allah. Songodio do horoa haporsiaon ni si Abraham yang telah diperhitungkan menjadi kebenaran dan yang telah menjadi dasar karunia Tuhan yang telah dia terima. Adong tulu hal marhiti turpuhon hamwa kadonga saha porsiaon. Na perjulo
Abraham percaya mesti tidak logika. Abraham percaya akan Tuhan Allah, akan firman Allah, meskipun itu tidak logika. Gimana parjulu? Didok debatado tinggal hon tano hagudangan mon. Borhak maho tu tano sipatu duhonok kutuho. Hamu kadonga saha porsiaon dia meninggalkan tanah kelahirannya, meninggalkan orang tuanya, meninggalkan harta warisannya. Tuhuta tutano naso binoto nadope. Secara logika mungkin ikut takas do boto mengnatu dia balao. Secara logika hamu kadonga saha persiaun wajar do sekiranya si Abraham bertanya kepada Tuhan, Tuhan kemana? Au sugari dia lusi tu hatai di patorang mah huta nanaeng topoton ni si Abraham. Dari logika mungkin kita akan berkata, kenapa ke situ Tuhan? Dang lomoro hak kudusi. Dak tabudisi, menurut cerita atau sejarah bahwa kampung itu hutai, kotai tidak baik. Mungkin itu menurut logika kita. Alaihamu kadonga saha prosiaun didok debata ali Abraham tinggal homa hutam. Borhak mahotu tano sipatu dohonok kutuho. Oleh karena iman percaya. Walaupun itu tidak logika, borhak do si Abraham. Hamu kadonga saha porsiaun ketika kita percaya kepada Tuhan seperti cara Abraham, tentu kita harus meninggalkan berbagai hal. Asabuh kita lau meraih masa depan. Karena Tuhan sebenarnya telah menentukan tu dia kita apa yang menjadi berkat bagi kita, apa yang menjadi membahagiakan kita, apa yang menjadi sukacita kita. Alanido hamu kadonga saha persiaun marhite turu pohon didok Abraham percaya mesti itu bukan logika, tidak bisa diterima oleh akal, tetapi Tuhan telah menyediakan yang terbaik bagi dia. Dia berangkat dan melakukan firman Tuhan. Yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara, Abraham tidak mengandalkan kekuatannya. Sebagai orang percaya yang beriman kepada Tuhan Allah yang Maha Kuasa, yang menciptakan segala yang ada, Abraham percaya akan hal itu, maka dia tidak mengandalkan kekuatannya. Mulut aja di ayat 10 nama dok hamu kadonga saha porsiaun dang naolo gali ha porsiaun nai paidaida pamatangna nahira naso marngolu be. Anunga 100 tao behumurna nang paidaida si Sara naung saeb beladangi. Iman tidak menjadi lemah. Nakpe usia yang sudah hampir 100 tahun. Barangkali secara umum dia sudah tergolong kepada usia lanjut usia. Tentu hamu kadonga saha persiaun sian sici hajol maun, wajar si Abraham mamereng itu tidak mungkin. Alaihamu kadonga saha persiaun dang di pangasahun ibana gogoda, dang di pangasahun mana keberadaanna justru di bagasan ni ido tarida ha persiaun tuhatani debata.
marhite-hite turupuhon naing takas dohononna tuhita hamua kadonga saha porsiaon. Asa songo si Abraham porsia tu di bata, na tu dogogon di bata patupahon na pinarbaga-baganay. Bahwa Tuhan Allah berkuasa menggenapi janjinya. Asada ada songo jolma hitaon hamua kadongan najujut munggil di jajina, najujut mangose jajina, tidak mengingat janji yang telah diucapkan. Bahkan banyak orang yang selalu memberikan alasan-alasan. Bahkan ada orang yang mengkambing hitamkan orang lain masalah janji. Olodopi di salah kita, ate melotado rupani lupa dohoi jim ningom marupani tuamat tambang natuinata ahama alusna olodora apa sadang dipengot tuau. Selalu ada alasan. Alani sianu dui, alani odei, alani adui. Tetapi Tuhan Allah dan iman percaya Abraham, kuasa Allah akan memberikan janjinya tepat pada waktunya, indah pada waktunya. Alani do hamu kadonga sapro siao molo marhite gogota, marhite keberadaatan, marhite statusta, mungkin boido hona tadang mampu au. Tetapi bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Songonido nang tuhata Tuhan Yesus hamua kadonga sapro siaon, yang mengubah yang mustahil menjadi nyata di dalam kehidupan kita. Molota jaha di Lukas 10 sia di dokto hatta Tuhan Yesus haporosiao mido panguluhoko. Tuhan berkata, imanmu telah menyelamatkan engkau. Iman kita telah mengantarkan kita untuk melihat dan bersaksi di hadapan Tuhan. Nasarihonon ni Tuhanido hita nakpegali nakpenang matua amang inang. Nakpe pada saton gudang tantangan yang mungkin menjepit prasata. Seakan-akan kita tidak bisa berbuat dengan apa-apa. Tetapi Abraham di usia nama tua ibana yakin dan percaya dia tidak bergantung kepada usianya. Imana paduahon Abraham tidak mengandalkan kekuatannya. Hamu kadonga sapro siau di bagasan koretu hatta Yesus Kristus napatuluhon merhiti turupuhon nang idota. Abraham tidak ragu-ragu tentang janji Allah. Abraham tidak ragu-ragu tentang janji Allah. Di ayat 20 didok dang olo ganggu rohana manadikon haporseaun di baga-baga ni debata nalam tugudo tahe haporseaun na jala di parsangapi do debata. Abraham tidak ragu-ragu terhadap janji Allah. Allah porsia do ibana hamua kadonga saha porsiaon dakya tuhatai mangose jajina. Didok debata pilihon anak mi. Sasitong na hamua kadonga saha porsiaon kalau dia berangkat dari janji Allah sebelumnya akan memberikan anak keturunan kepada Abraham dan mengatakan engkau menjadi bangsa yang besar. Tetapi sebelum janji itu nyata, Tuhan mengatakan persembahkan anakmu. Dang ragu-ragu imana hamu kadongan. Dang didok ibana eso saut do bejajimi Tuhan. Iko pilihonok ku anak nasasadaon ado maksudmu.
Tetapi dia tidak ragu-ragu Bapak Ibu Saudara-saudara, dan dia tidak bersungut-sungut, dan dia tidak memberikan alasan-alasan. Tetapi bahkan Abraham memperlengkapi selengkap-lengkapnya. Mabuan anaknya, dan dia sendiri akan menyembelih anaknya seperti domba. Dia tidak ragu-ragu, karena dia yakin Tuhan Allah tidak pernah mengecewakan orang percaya. Amin. Tuhan Allah tidak pernah mengecewakan orang-orang percaya. Disima berengot tahamu kadonga saproseon betul-betul do tuhatai memikirkan apa yang telah akan terjadi kepada kita. Disima idao tahamu kadonga saproseon tuhatai benar-benar mempersiapkan yang terbaik bagi orang percaya. Abraham unang lalu tanganmu tu anak mi. Manai di mahotu pudi diberengi badan di pudi nungan di si biru-biru yang harus dipersembahkan kepada Tuhan. Hamu kadonga saporsiaon di bagasan gori tuhata Yesus Kristus. Di perjalanan kehidupan kita pada zaman sekarang ini, banyak mungkin penghalang kita untuk memuji dan percaya akan Tuhan karena logika, karena pemikiran-pemikiran. Nabui mengabati kita memuji Tuhatai, bahkan kita lebih sering memakai logika daripada iman. Idona masa di tengah-tengah di ngulutan waeng. Alani do baju jot hita madok. Dang mungkini. Sahatu tikyon hamu kadonga saprosiaon logika do madok. Asa hati-hati hita harus pakai masker, harus cuci tangan, dan mengambil jarak. Alai gudang dunwaing jolma secara logika hamu kamang kainang tugari jadang romar minggu ala ridok corona ala itu pesta lao meradu soina masol hokna disangahom marsil pisatok kibuti hamu kamang kainang ala nidu dia kapartikiak taon naing ma marhiti-hiti haporsiaok kita mangula-ula ni jala di sidu naing takas dohononna marhite-hite turu pohon asa naing mahita mangula mangolu maka porsiai de bata marhite holong ni rohani de bata nasuan tu bagasan nguluta. Jangan ragu-ragu, Tuhan menyediakan domba, Tuhan menyediakan yang terbaik, bahwa rancangan-rancangan Tuhan bukan rancangan kecelakaan, tetapi damai sejahtera. Yeremia 20 10 sada. Buitaida hamu kadonga saprosiaon ilustrasi merhiti-hiti Alkitab ta Bibil taon ditiki ganggu haporsiaon ni si Petrus disido ibana naing lonong. Dina dibereng ibana mardela tuhatai di sisi nyaek di atas air, dan dia sangat sedang dia mau melakukan seperti itu. Budi bana mardalan alai holang ganggu haporsiaona ketika dia memperkirakan dia secara logika amang mololo ngawan nomate mau dabuti disidu ibana lonong dungi Roma tuhata Tuhan Yesus sioti haporsiaon surdukom matangami di surdukom ma dibuat tuhata maibana mula mangulu. Ketika kita menghadapi berbagai masalah tantangan di dalam kehidupan kita Bapak Ibu Saudara-saudara, mari lihat Tuhan Yesus. Jangan pergunakan akal dan pikiran kita walaupun itu perlu.
Tetapi kita mari berjalan di dalam iman percaya kita, agar kita mendengar firman Tuhan, agar kita mendengar sapaan Tuhan, agar kita mendengar ajakan Tuhan. Surdukum matangami dungi malua mahita siani. Hamu kadonga sa prosyaon molo marhiti Lukas 17 ayat 10 siang. Di waktu hatta Tuhan Yesus, berdirilah dan pergilah, imanmu telah menyelamatkan engkau. Tabereng marhiti-hiti turpuhon hamu kadonga sa prosyaon nak penang matua sia barham alai dang fasid. Justru ha prosyaon nai margogoy konibana lao mamuji toktong debata didok di ayat 20 dang olo ganggur hana manadikon ha prosyaon di baga-baga ni debata nalam togudo tahe ha prosyaon na jala di parsangapi debata naing ma marhiti-hiti turupuhon lam solhot hita tutuhatta Tuhan Yesus, memuji dan memuliakan Tuhan. Nakpe di situasi pandemik naingon hamwa kadonga sa prosyaon kita bersyukur karena gereja kita dan gereja-gereja yang lain, hamba-hamba Tuhan telah menyabarkan firman Tuhan setiap detik. Kapan kita ingin mendengar firman Tuhan, unang lalap kita dibayanakan di Portebion, tapi berikanlah waktu kita untuk mendengar Tuhan. Abraham selalu memuji Tuhan dalam kehidupannya. Na parpudi hamu kadonga sa prosyaon, iman tanpa perbuatan adalah mati. Yakobus 20:7. Ketika kita mengatakan bahwa kita adalah orang percaya kepada Yesus, menurut abadu suku-suku nuang tuhita hamukan mana buktinya? Apa yang telah kita perbuat? Alanido hamu kadonga sa prosyaon akahalak Kristen na persea tutuhata Tuhan Yesus pada saat ini, dan juga sesuai dengan program HKBP kita untuk memberdayakan segala jemaat Kristen ruas ni huriat HKBP. Artinya hamu kadonga sa prosyaon masing-masing kita pribadi lepas pribadi berusaha berbuat yang terbaik. Itulah buktinya orang-orang yang percaya. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Alanido hamba kadonga sa prosyaon ahanaboy tapatupa, jangan jemu-jemu berbuat baik. Karena itulah bukti kenyataan bahwa kita adalah orang-orang percaya. Jangan terus putus asa ketika rencana yang baik kita gagal pada hari ini. Tapi mari kita yakin dan percaya janji Tuhan akan digenapi pada kehidupan kita. Tuhan tama na mangurupi jalamat dongani hita, Tuhan telah memperhitungkan dan memperankan kita sebagai orang yang akan menerima keselamatan ketika kita percaya akan Tuhan Martangiang Mahita. Maulia tema Tuhan, marhiti-hiti hatam na kubiki hami di sadarion, nama nuku-nuku ha porosyaw nami, asa marhiti bui mampu hami Tuhan, mangula akaulaw nami, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huriam masyarakat doho bangsa doho negara nami, nang diganup aka ulaw nami pe, nang patuduon nami songon halak naung tinubus muna porsea hami, nang pataridahon nami marhiti aka tindakan nadinggan, marhiti-hiti aka ulaon nauli di tonga-tonga ni ngulu nami, marhiti ima lam torok aka na porsea diho. Di bagasa sadariona le Tuhan hubok kami di tangiang nami ruas ni huriam,
nasuboy rap doho tamin waing marpungu di tonga-tonga ni corom, bahkan dang rap doho keluarga na ni tonga ni bagasna alana ikon madalani opname di rumah sakit. Topok mana sida ganuk marsada-sada Tuhan. Asa porsiana sida dang adong nasutara patu paho. Alani pasu-pasu ma aka dokter dohot perawat. Na mangalehon aka ubat tuna sida. Pasu-pasu bat na pinangan na makorona balumon ya parsahiton. Pasu-pasu di keluarga Tuhan katabahan kesabaran. Holong nasiako. Lahu maka holong yang ka keluargana na di bagasa parsahitoni. Asiro hamale Tuhan. Nang diaka pakubasion nami pedi tonga-tonga ni keluarga nami masing-masing. Homa na patupahon na dinggan. Asanunga marlas ni roha haminoaeng. Nang marlas ni roha maamuse la homa jalo kapasu-pasum ala porsiado hami. Sakap nadinggad do sakapmu di tonga-tonga ni ganup ngulu nami marsada-sada. Sesa dusa panglasyon nami Tuhan. Tangi homa hami. Di bagasa gorenakmu Yesus Kristus Tuhan nami mauliate mariho. Amin. Tapuji matuhata marhite edeta 497 laos disomahita pasahato pilihan nau marga tutuhata mare de mahita. Jongjong mamu saluna.
Matangyakon ma piliano tuadu pandebata tapodu bimarohata martangiang maita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga ni Uriam do di Portibyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, sa pinarabadia maguarmu, sa Roma harajaonmu, sa isaw malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadaryon ng uluan siapari, sesa madusa nami songo panesa nami, didusa ni dongan na mardusa tuhami, unang ami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajalo mang pasu-pasu siana mata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tutod ditabi. Amen. Shalom, selamat hari Minggu marhita saluna. Oras